Ok, so lawv hais tias kom kuv los ua ib qho video qhia txog lub iPhone 14, lub no yog lub iPhone 14 Pro Max na. Lub no yog lub 256 gigabyte. So hnub no kuv nyuam qhuav tau kuv lub phone, kuv order tau ib vij ntau no sis nyuam qhuav tuaj, yog kuv nyuam qhuav mus nqa los na. So lub no ces yuav ces tsis tau xam qhov, tus no yog kuv tus me ab, tsis tau xam qhov lawv txiav tax na yom, ces yog 1200 pes tsawg ntawd ces lawv txiav tax yog 136, ces yog muab qhov 136 ntxiv qhov 1200 tawm ntawd seb tas li cas na. So kuv lub phone qub ces kuv lub phone qub ces lub iPhone qub ces no uas kuv tsis paub yuav muab compare li cas tab sis mas lub iPhone 14 no no ces thiab lub iPhone 13 ces lawv ua muaj ntsis zoo ib yam yom, nws tsis ua li cov iPhone 10 tag los daim ntug no nyias nyias na yom, lawv ua daim ntug no tuab tuab thiab lub no tuab tuab heev thiab lub qhov muag no nws tawm siab zog thiab lub koob thaij los nws thaij tau zoo zoo kawg na, lub koob thaij na, lub koob thaij ces yeej nyob hais tias yeej nyob haib mus li lub Samsung thiab mas lub no na. Tsuas yog nws zoom tsis tau ze ze heev yam lub Samsung tab sis mas qhov khuav dim ces kuv xav tias yeej ib yam na. And plus koj kov yom, koj slide cov qhov home screen no los nws ib yam li uas nws nrawm nrawm na thiab ib qho tseem ceeb ces lub iPhone 14 no no ces nws thiaj yog 5G tiag tiag na. Cov lub Samsung es 20 dhau los thiab cov iPhone 12, 13 los dhau los ntawd ces lawv tias yog 5G tib si mas nws lawv lam ua xyuas qhov 5G no xwb yom, tib si mas nws hauv lub phone inside cov khoom hauv nws tseem tsis tau yog 5G tiag tiag na. Xws lub no ces lub 14 no ces lawv thiaj ua qhov internet nyob hauv thiaj yog 5G tiag tiag. So nws iPhone ces everything ces yog koj nkag rau cov app no ces everything yeej tseem zoo li qub. But nws tsuas tias nws muaj muaj zog thiab nws nrawm thiab lub speaker no nws nrov loj loj heev na, lub speaker no nws nrov cuag nws tsis nrov ib yam li yog phone na, like cov phone dhau los mas thaum koj tso nkauj no nws nrov mas koj yeej paub tias o yog tso hauv phone tab sis mas lub phone no ces thaum koj tso nkauj ces nws nrov ib yam li koj play ib lub like me nyuam speaker na, nws nrov nrov heev na. So lub phone los like koj tso cov screen no los nws pom zoo zoo thiab. Kuv mus play ib qho nkauj na yom, puas tas kuv tso nkauj na. Nej mloog cov nkauj no, nws lub speaker nrov zoo heev na. Kuv kuj tsis paub tias kuv xuas kuv lub Samsung es Note 20 Ultra coj los record na, lub kuv tuav thaij lub iPhone no yog lub 20 Ultra na. Ntshe koj dhuav dhuav kuv, hmo no cas koj pheej nroo nroo. Thiab ok, ib qho los qhov screen no thaum koj muab tua nws tsis like tuag kiag dub nciab na, ok, lub iPhone no. Koj kov kiag no ces nws cig lawm. Koj muab nws, txawm tias like koj muab nws tso pw no ces nws tuag sis qhov uas nws tuag kiag dub nciab ces nws tsuas tuag li no xwb, nws tsis like tuag kiag dub nciab li cov phone tas los. Wow, nrov tiag tiag li os. Nrov tiag tiag li os. Kuv tsis yog neeg es like yuav phone los ua dab tsi na yom, ces kuv tsis paub yuav review li cas rau nej, but lub no yog lub deep purple na, ok, tiam sis tsaus ntuj na yom, ces me mos koj paub tsaus ntuj ces nws tsis tshua pom zoo, but thaum tsaus ntuj, I mean ntuj hais lus yuam kev tas li os. Thaum pom kev no ces nws yuav ua ib qho color purple zoo nkauj heev na, ok. But Tam no nws tsaus ntuj lawm ces thiab kuv lub teeb nws pom tsis tshua zoo na. Let me see. Oh, I cannot. Kuv thaij video ces kuv ua flash tsis tau, yog kuv tso lub light tsis tau, but nws zoo zoo, nws yog ib qho purple, like deep purple, like purple tsaus tsaus zoo nkauj mas yog thaum pom kev ces yeej zoo nkauj ces qhov no ces kuv yuav daim thaiv thaiv cov qhov muag no coj tuaj tso ces nej tsis pom tias lub qhov muag no, lub iPhone 14 ces lub qhov muag no ces lawv ua tawm, nws tawm zog tuaj nram no na, ok. Ces lub Pro Max ces nws thiaj ua peb lub qhov muag, ho dua cov no ces nws tsuas ua ob lub qhov muag xwb. So kuv qhia li ntawd xwb os, ho kuv ib yam li uas kuv tsis yus ua no ces nws tawm zoo nkaus, it's really fast, like nws tsis zoo yam cov phone tag los na, ces kuv tsis paub tias kuv yuav qhia li cas rau neb, but neb mam li, nws tsis, kuv tsis paub yuav hais cas, tab sis yog nej cov nyiam los nej mam mus yuav na. Nej mam mus yuav, nej thiaj li paub na, thiab nej mam mus try kiag tom tab laj lawm. Tam sim no mas lub phone nyuam qhuav tawm xwb mas nej yuav tsis tau na, ok. Nej yuav mus kiag tom tab laj yuav tsis laib, nej tau order from Apple Store or nej tau mus order from lub company nej tau phone nrog na, ok. Kuv lub no kuv twb order tau ib vij ntau no, nyuam qhuav tuaj txog hnub no xwb. And then, yeah, nej tau mus order ces nws muaj lub 100 GB, lub 200, lub 500 thiab lub 1 TB na, ok. Ces nyob ntawm nej seb nej nyiam lub no cas xwb os. But kuv ib txwm siv iPhone tab sis kuv tsis tau siv iPhone los tau ob xyoos no ces hnub no thawj hnub rov qab los siv iPhone ces tseem, you know, kuv tseem ua kom kuv used to rau lub iPhone again. So yep, this is how the iPhone 14 Pro Max look like, and the color is the deep purple one. But tsaus ntuj ces nws khaws lawj liam black xwb os, tab sis nws yog blue deep purple. Li ntawd xwb. Tsis paub hais tias zoo li cas los tab sis tsuas paub tias nws, like, lub no nws more heavy than cov tas los, nws hnyav dua. Thiab lawv yeej update, kuv tsis paub yuav hais cas, kuv tsis tau muab siv thaij duab dua, tab sis mas puas tas kuv muab tso thaij daim picture ces nws yeej, lub camera yeej zoo thiab na. Qhov kuv nyiam tshaj plaws yog kuv nyiam lub speaker no xwb, thiab kuv nyiam qhov tias nws ceev ceev heev os. Qhov no kuv tsis connect wifi, kuv nyiam qhov tias nws ceev ceev heev na, ua dab tsi los nws ceev, nws yeej ok tshaj li lub tag los lawm. Es kuv qhia li no xwb, yog nej xav tshaj los nyiam, ib yam peb nyias muaj nyias qhov kev nyiam na yom, tsam ntsis kuv nyiam nyiam nej tsis nyiam ces nej mam mus sim na, li ntawd xwb.